Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 8 tarík Októbar 2024. Aijjar hóboror surkí. Rohingya Freedom Fighter ARSA r hámla, Mog bagir dhair moot. NLD r Chief Minister or moot, military zulumor ziyólor mukabela. Mog bagir dhai Rohingyar hátiyar dóriyar lorair mukabela. Netherlands or hókumotor modot Ukrainor lorair saman. Arkan State or Mog bagir dhair lorair hámla, military luksan. Thailand, Malaysiar toiyari Bormar mamela hól goríbar kucíc. Indiyar BJP r hókumotor naforoti fura duniyar musolmanor holiza. Myanmar Arkan State or bútotti nizor hókolla bóli hátiyar dóijje dhai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héndilla Arkanor bútotti Mog hátiyar dóijjere zibá Rakhine Army loiyóna Mongdo cóoror modde lorai óiye de ibát Rohingya Freedom Fighter ARSA r torfóttun héndilla Mongdor bútore becá-becí Mog zati ókkolor uore hámla ókkol gorí aiyér buli hoi Mog bagir dhair torfóttun elan gorédde yíanor fúañtiyóna héndilla Mongdo cóoror modde Mog ókkol becá-becí mara zadde yíanor uore Mog ókkol becá-becí dhorodde ferecani hálotor modde asé buliyó Mogor siyasi dhaidhor ókkole sinta gorér. Héndilla ARSA r torfóttun Mongdo cóoror de muúmikká Mog bagir de military loiyóna becá-becí lorair mukabela soledde íbar modde Rohingya Freedom Fighter loiyóna Mog bagir dhair loi becá-becí lorai ókkol óiye de ibát Mog bagir dhair torfóttun becá-becí luksan ókkol óiye buliyó héndilla Freedom Fighter or report motafek zana giyé. Yían óiye de ARSA r report. Myanmar NLD r hókumotor dui lombor zimmadar Mandalay Chief Minister Doctor Zaw Min Maung ore Military Council or torfóttun 2021 ot óiya noóiya mamela di bon gorí 29 bosór ziyól maijjé de héndilla doctor ekzon aziya hospital or modde dabai ocúd hom gorónor zoriya mara giyé buliyó NLD r de híbar family r torfóttun ferecanir sáte elan goijjé. Ar ehónor thaimor modde military ye power kuf gorí héndilla dhazan foijjonto NLD r hókumotor parliament ókkol dabai ocúd hom gorónor zoriya ziyólor modde mari félai de mamela loiyóna héndilla Europe Union or President Mrs Leyen de Myanmar NUG r hókumotor torfóttun Bormar Military Council ore hosór bon diyé de yíanor fúañtiyóna Europe Union or torfóttun héndilla Daw Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí honó hosóri sára siyasi ziyólor bútore asé de manúic beggín zoldi eri dibolla buli military re dómki diyé de yíanor fúañtiyóna muúmikká military ye zulum gorí aiyér de hínore Bormar bútore hátiyar dóijjere dhaiye military no táke de torika lóina muúmikká hótom gorí zaibolla de military siyasi táke de óile honó hálotor modde military loi boithókot mocora goríbar nái buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan State or bútore Mongdo cóoror modde Mog bagir dhai Rakhine Army de héndilla zibá ARSA hóde dhai íbar loi lorai óiye buli hoi Mog bagir dhair torfóttun de RFA media r torfóttun aziya elan goijjé. Lorai híbar modde ARSA hóde dhai íba becá-becí luksan de ar MA2 de G3 de guli gula de héndilla beke de oinno aró saman ókkol becá-becí kobza gorí faiyé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla Októbor 6 taríkor modde Butidong cóoror Cuaita hóde zaga yíanor modde Rohingya Freedom Fighter ARSA loi Mog bagir loi lorai óiye de íbar modde héndilla Freedom Fighter gáñthi kanore furai diyéna saman ókkol kobza gorí loi faijjé buli hoi Mog bagir dhaiye aziya hítarar Twitter de hítarar page or modde kanuni saman loiyóna elan gorédde yíanor fúañtiyóna. Mongdo side or modde ARSA de Butidong side or modde ARSA loi lorai óiye de íbar modde Mog bagir dhaiye becá-becí hámla ókkol goijjé buli hoi elan goríleyó Rohingya Freedom Fighter ARSA zita asé buliyó Freedom Fighter or report motafek zana giyé. Yían óiye de RFA Burmese media report. Netherlands or hókumotor Defense Minister Ruben Ukraine or rajdhan Kyiv or modde sófor goijjé dé ibát Ukrainor President Zelensky loi boithókot mocwara goijjé dé yíanor fúañti yíana. Russiar President Putin or torfóttun Ukrainor uore hámla ókkol gorí aiyé dé híin loi mukabela gorí faribólla bóli muúmikká Ukrainor uore Netherlands or hókumotor torfóttun US dollar 450 million hañsé foijjonto kimot asé dé hédun hátiyaror laráir saman di zaibou dé, éçe bútore F-16 hawai jahaz plane edde, drone edde héndilla becá-becí military training edde, military ttú lagedde héndilla sisín dase lagatar modé foóñsai di zaibou bóliyo Netherlands or hókumotor torfóttun aziya kanuni elan goijjé dé yíanor fúañti yíana. Ukraine edde Russiar bútore soledde larái 2 bosóror uore foijjonto ói aileyó ehónor thaimor modé duní dhair bútore becá-becí hámla ókkol gorí aiyé dé híbar modé muúmikká Ukrainor fúañti NATO de héndilla Western country de powerful dec hámicá modot gorí zaibou bóliyo hoiyé. Yían óiye dé Ukraine report. Myanmar Military Council edde Arkanor bútottin hátiyar dóijjere Mog bagi dhai Rakhine Army de Military Council loi yíana larái óiye dé ibár modé Gua hoódde Eñ hoódde cóor ínor modé larái soillé dé ibát military ókkolor gáñthi ókkolore kobza gorí loi yíana becá-becí billion million uore foijjonto kimot asé dé hédun laráir saman ókkol kobza gorí loi faijjé dé yíanor fúañti yíana. Héndilla ARSA r torfóttun Aikkafor modé military ókkol becá-becí aní aiyé dé yíanor fúañti yíana. Arkanor bútore laráir hálot becá-becí gorom ói zaibou dé yíanor fúañti yíana. Héndilla Mog bagi dhaiyor military chief Than Min Naing or torfóttun aziya Eino Mahamme hoódde dhai íbar loi mili yíana muúmikká Arkanor bútore yó tarár takotor de laráire barái zaibolla siyasi torof boithók gorí muúmikká Arkanor bútore Eino Mahamme hoódde híba dó larái gorí zaibou dé héndilla tará báfa sinta planning gorédde yíanor fúañti yíana. Ehónor thaimor modé Aikkafor bútore military barái aiyé dé yíanot héndilla Rohingya de oinno koum ókkol becá-becí ferecanit asé dé yíanor fúañti yíana. Mog bagi dhaiye kobza goijjé zaga ókkolor modé landmine ókkol sáf gorí yíana muúmikká tará larái dhoóñr goríbolla toiyarit loiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Bormar bútore soledde ferecanir mabalaré muúmikká Thailandor hókumotor noiya Prime Minister boni aiccé dé Mrs Shinawatra torfóttun ASEAN loi mili zolti hól gorí zaibolla bóli foóila baror cúrur modé Thailandor noiya Prime Minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yíana. ASEAN decór sóddar hísafe ehónor thaimor modé Laor torfóttun zimma loi yíana ASEAN dhai ókkol loi boithókot mocwara gorí zaibolla toiyarit loiyé dé ibár modé Thailandor hókumotor torfóttu yó Bormar mabalaré zolti hól gorí decór bútore duk fadde héndilla maincóre modot goríbolla de cántir torof boni aibólla bóli Thailandor torfóttun dorhás goijjé dé yíanor fúañti yíana. Aiyédde 2025 modé Malaysiar torfóttun ASEAN decór sóddar hísafe zimma loi zaibou dé ibár modé Thailand loi mili yíana muúmikká Bormar mabalaré hól gorí zaibou dé héndilla boroca asé bóli yó siyasi dhairor ókkole báfa sinta goré. Malaysiaye zimma loibou dé híbat Bormar Rohingya de decór bútore atara fore yó cántir torof rakí zaibou dé héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bangladecór modé sófor goijjé dé híbar modé yó hoiyé dé asé. Yían óiye dé Malaysia Thailand report. Indian Prime Minister Modir hókumot BJP r partyre modot gorí aiyé dé zibá yati hoóde Hindu ibáye zibá añára fura duniyar musolmanor holiza zibá the Prophet Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore beizzoti de naforoti torika loi de fura duniyar musolmanor uore luksana de agat foóñsa de héndilla torika loi na beizzoti goijjé de mabala yián loi na héndilla Indiyar bútore asé de musolmanor uore yó beca beci naforoti torika loi hotá hoiyé de mabala loi na yatire aziya Indiyar hókumotor fulicor torfóttun giraftar goríleyó mumikká híbare kanunir torof action loibálla de mumikká Indiyar bútore héndilla Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de héndilla fura duniyar musolmanor uore tokolif de Indiyar musolmanor uore naforoti torika loi no saibálla buli kanunir torof adalot de Supreme Court or torfóttun action lon beca beci zoruri buliyó fura duniyar musolman de Indiyar musolmanor torfóttun dorhás goijjé de yíanor fúañtine. Indiyar bútore the Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore din bodin noforoti torikalla hotá hoódde yían Indiyar bútore asé de fura duniyar musolmanolla beca beci obordacor bara óiye buli hoiyé. Yían óiye de Indiyar riport. Arkan Times torfóttun hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.